بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الذي له ميراث السماوات والأرض، وإليه ترجع الأمر كله. ونصلي ونسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا مفهم سليمان فهمنا، ويا معلم إبراهيم علمنا، واخلص لنا أعمالنا كلها، واجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wori wo dersunŋa ilmul mawaris, nangemu alahadin kota, Rabi Sani a 30, hijiriyan cine 1444 sine. Nan daga gemu miladin cine 2018 sino. Xaso hana a tumu. Nangemu xadi o ga dersu be tandumen do dersu karagandi. O joppe kitabe gey tandume do dersunu karake, o ha karagandi ɲa lenki. Woni soxiye be ga mijihabinun pilli naxa, masalatul himariya xibarendi wodi honne ko kende xa gebe gebe ɲan. Wona ille be su ga be ga mulla ina bahasu xore kitano gonda na ille kati maraji wonunga. O hay lenki masala ke mi me taxandi moxo hay ke ɲa lenki. Aha, o ndaga. ثانيا. Kayin tallo mon ko keta. Ati ma hillandi gelli masalati sajinga ke a boro, ke a boro. المشتركة. Mushtaraka. Aha. Iga ati saniya ke mana ngin hube yere. Walla hindana ngaro a ga masaila baju baju nun kono. Masaila nu be nu genu baju nun a ga mullana kunya kono da di bane kono da nan kaso. Kenni kanga. المشتركة. Ay hana ke ba gadi kono da ora ga tini keni hillandi. An ya akdariya. Kene ala akdariya. A jonga kenya kono da. Sasa hay mushtaraka hay hillandinga ga kono da. هي كل مسألة. Kenni masaila suwa. فيها زوج. Yexi kine ga kendi, mana kine ga kendi, yaxare ga karagidi kina toxo masaila. وأم. Ado saxe, saxe. أو جدة. Walla saxe ntano mama yaxare ya saxe palasinga. Mama yaxare ku hilli du banambe. Saxe ma walla habe ma kunga saxe palasinga. وإخوة لأم فأكثر مطلقا. Ado axi lumminu ina hillo baga ma hube gampun hilloy. وأخ شقيق فأكثر. An ŋoto, awa, mirasu, ilmul fawa, mirasu noxondi, jatun karanga, musannan to maxa. Infiradu ado jamu'i. Asuamban. Nanti soro hille a hayi rawa ke takke kitana, i gana dangi soro hille de, a na ɲa moxo tana de ayi. Sere banan takke, awa gilli sere banan takkaxunga kati jamanga. Ke jama ga ɲa hillo ayi ba, walla ga ɲa awasa, tammu a suamba. Na hongu mu ɲa Alla na tini, nati keni musanna, keni jamu, kundure, ikun xalle, faraidungumun xalle, infirado ado jamu a ɲeme. Axi lumminu ngedi hillo baga bane a ɲeme, walla i ga ɲa hari tammu ayi keta. Sertin kite. وأخ شقيق فأكثر. Axi sexixe bane, i go ɲagene. Ken xana ɲino. Walla axi sexixe gobo. Wa hakaza yogo ra wa n tirindini sa i na ti, sexixe yugu ndo sexixe yaxarun ga na ɲi xa. Har be a su an bana, a ɲaana mustaraka. وأصلها ستة ولا تعول. Masala ga asulun ni tumu yi, a wulun te daga. A wulun te de. Sasa, a ga ɲa kundo ay keta. A go i ga di kono da keta nanti yaxare kara a di kina toxo. A di ma toxo walla mame, walla saxentano xa mame ŋano. Ke hini a ga lummini soro hilliya, i gu ɲageni walla yaxaru ɲana a su an bana. Ke hini a ga sexixe bane. Misale ga, a ga na liŋanda, Alla wa wurundini ke. An da liŋanda walla i nda na ngiri hube ko, a giri kono moxo be, ken ɲa hayi ke. Walla i nda na ken dari gere kam moxo. زوج. Sere an kara ki, a di kina toxo. أم أو جدة. A di saxe toxo, walla saxentano xa mama yaxare wano. أربعة إخوة لأم. A di a ga lummini soro naxati toxo. وثلاث من الأشقاء. A di sexixe yugu soro sikki toxo. A di kuwa toxo. Sasa ke masayila a taxandini kan moxo. A na ro mara haleti ta asilindi. A na masayila ɲa tumu, meni na nga ɲaana tumu, saxe wa sudusu murunu. Beni lo ummi wa sikkandi murunu. Tumu do sikko a ɲa tadaxuli. A na ken do kine a nisfu murunu. Tumu do hillo a ɲa tadaxuli. A na awa asilu ɲa tumu. A na taxande, tumu taxande sikko. A na kini kine. Tumu sudusu bane. A na kini saxe, walla saxe gantono mame. Ikhwatul ummi, i kun coro naxati, i ni sulusu ŋutu hillo. Sexixe yugun toxo soro sikki ma lora kita. I ti sexixe yugun da, o a ga haban kille go wa mungunu ke ŋa, kille be ga ga do huren naxati saxan kille ŋa wa kitinti ke ŋa. I di ɲa xo keta, i su geni awa, a ga lumminu ɲa. I su ga na ɲa ke bane keta. O di sexixe yugu i soro sikki. A ga lumminu coro naxati, an di ko hume. Masayila ni maɲa ɲeru, in kollo maɲa ɲeru. Ɲeru kuɲa ha ru'usu ŋa in kollo ŋa. An di do awa i takken pa, i takkun ni menume. Hillo. Hillo. Ɲeru do hillo a ɲa tabayinu. An na ɲeru sebetindi. Kan, arajiw ɲa menume bane. Arajiw tanantino an ga tinangi hayini. Kine de xallen ŋutu problème ma ŋoreti. Saxe de xallen ŋutu problème ma ŋoreti. Sasa ni ɲaana kan moxo keta, an pa ɲeru ke a ɲaana jijo saham. An na ti ɲeru sigiranu tumi. A geme menume. 40 do hillo. A jaten de peɲan. I ga na tanda ɲeru sigiranu awa tumi. Kusanta awa, tumu taxandi hillo ita. Awa i ga tanda ɲeru sigiranu sikki, o taxuranu hilli. Ken taxuranu hilli. 40 do hillo. Ɲeru sigiranu sikki ni menume. 20 bane. Ame sigiranu sikki, 20 bane. Ahay, ɲeru sigiranu tumi, 40 do sa do hilli. Masayila ɲa ke, nabure loxo a gobo, an ni taxandini ke ay. ومن له شيء في الأصل أخرجه مضروبا في جزء السهم. Saxe kine ɲa gadi menume wutu, baka tumudi. Sikko. Sikko. Sikko taxuranu ɲeri menume. 21. 21, an di ken kini yaqqe. Kine. Saxe di bane sigiranu ɲeri wutu. Ɲeru. Ɲeru. Awa, axi sexixenun do axi labbinu. I di hillo taxuranu ɲeri wutu. 14. Bane su ga rano menume wutu. Hillo. Bane su na hillo, hillo wutu. A ɲeme. Kiya hay mustaraka. Bon, o me ti ikhwatul ummi. A yugu manna yaxari manco an bana yere. Bon, yaxaru no yugu ngana me ɲere. للذكر مثل حظ الأنثيين ken ta yere. Kan yaxaru. Xo Ikhwatul ummi, a yugu manna yaxare manga ni me ɲeri. Noqu su, ikhwatul ummi ɲugu manda yaxare ma, i su an bana. Sawa bi sawa. Bon, parce que Allahu Taala ko, "وهم شركاء في الثلث." كلمة شركاء يستقضي المساواة. Bon, shaqiqanun xa, yugu mando yaxare manga n ku here. Yugu mando yaxare manga na ɲaana bil musawa. Luminun na ti da. O ku droit ŋini kebe, yugo a xo do yaxare, a xo hasangun ta, xun ta yere. A xa geri keno ko ayi, a xa yugunda, a xa yaxare, i su a ɲaana taqibani. Yere yani ga tini kandingirani, segexe yugondo, segexe yaxare, i su ga ɲoro taqixendi. A xa ɲaana yere yani. Ken ga haku tege inta ɲoro. Ke yani xeyeni kawa fiɲade. Alle ɲugondo Alla ɲaxara ŋana wujine kiniya. Nanti hamundi ke kina xay. Xa soro hille. Awni taxandini menu me. Oho, komo karagi. Mais an gana kara na wujine to alle ɲugondo alle ɲaxare naxa, alle ɲugo na hillo wutu, alle ɲaxare na bane wutu. An ga ma ɲa ke ŋa nda lakuta. Mais i biranton xa xadi, an gana, an ɲimme gana ho taxandini naxa, ha, ani awa hoye ɲa wutu. Ani ɲoronde. Anta hana musaqa geri. Kenga ɲorambe laxun dangindini. Kenga ɲora membe laxun dangindini. Kella wa ɲana. Ke wa kalasi, a kalasi nan xawa tugune tampille wujine, ke a kalasi, a kalasi nan xawa wujunu 10. An ho xallen pakke ɲa kinne. Ke ya toxoni ɲoro, andi an telongo. Aha. Na xara. Awa. Ke yani. Ke masala ken xoni ke ya. Allah wa xaranga ke. وأصلها ستة ولا تعول. Anta awlun tarone. فللزوج النصف. Kine na tawande ŋutu sikko. وللأم أو جدة السدس واحد. Sawe walla mame ana sudusu ŋutu bane. وللإخوة لأم الثلث اثنان. Ikhwati li ummi ina sulusu ŋutu hillo. فنفذ المال. نفد المال, naburenga ɲeme, ما عندكم ينفد. نفد المال, naburen ɲeme. ولم يبق شيء للشقيق أو للأشقاء. Sexixe bane walla sexixe yugu gobo hoho ma toxi da. والشقيق عصبة. Sexixun ni asaba nu ɲa yi. فشاركوا الإخوة لأم في ثلثهم. Ina a luminun kappalle maxu sulusundi. لأن الأم تجمعهم جميعا. لأن الأم ولا أن الأم؟ أم. أن الأم bayri saxe. تجمعهم جميعا. Saxe de ko home, ya saxe, hari ganti habe, wa saxe ke ŋa ko xa xeti saxan kille ɲa. الذكر والأنثى فيه سواء. Yigondo yaxaren cumbana mustaraka xeyen noxondi, sexixe yigo do sexixe yaxare gana ŋoredi, i su ɲara taqe. ويختلف تصحيح المشتركة باختلاف عدد الإخوة. I wa me soxene te, axinu me soxe ɲa ta, an ŋoti yere wodi ɲa, axi lumini soro naxati, axi sexixeni soro sikki. Xa mustaraka a ho depenni araganti yan xana kebe wure, axi lumini hilli a do sexixe yugu bane. Axi inta lumunga roxo roxo. Ha? Axi inta lumunga roxo roxo. Soro karagi. Fo kana ken baga. Axi inta lumunga roxo roxo, ana soro karagi baga. Kine do saxe. Ama ɲa hillo? Luminu hilli. Naxato. Sexixe yugu bane. Rattelle ma hari tammu, tammenu men diga, tammenu men xeyin talle ma ŋa yimme. Xa ga roxo roxo. Ana ɲa karago. I gana tanda kam masayila ni a ga, a xeyin talle monga roxo roxo ana ɲa karago ken. Mushtaraka. Mushtaraka. Bon, yere, ikhwatu luminu lawa ɲana bane, shaqiqa na gobo. Luminu lawa ɲana bane, shaqiqa na gobo. Rante. Alfo kun ga roxo roxo ina hillo a baga. I ga roxo roxo ina hillo baga. Sigana ɲa bane. Ha? I ra ntaxa sulusu ŋutu. I wa sudusu ɲa wutu bane. Bane a toxo. Saxixe yigo ntaxa du wala problème noxondi. Asubungume ɲa ni baane toxo a na wutu. Misale, sere ŋa n kara a di kina di ma di, awa, axi lummi baane toxo, do axi sexe yugo, a na masala ɲa tumu. Kine na nisu ŋutu sikko, saxe na menu me wutu sudus baane. Axi lummi na sudusu ŋutu baane, menu men toxo. Baane. An di baane kita axi sexe, a du Alla digan ke be de xadi. Ayi. لأن الأم تجمعهم جميعا. الذكر والأنثى فيه سواء. Yugo ndo yaxaren cu an bana. A ga na lumminu ku i su yugu yaxaru, walla i su yugu, walla baane yugo, baane yaxare, a do sexe yugo ke ga na me ɲi, i su xene, i su ɲorono xeyendiya. ويختلف تصحيح المشتركة باختلاف عدد الإخوة. Axinun jaate me soxiye, i wora tin sasa, i ga di, awa, mustaraka xeyen taxandi, awa, misalen di 12, yogo xa ti ke taxandi 42. Kutanden te di. Kutanden te di. فإن كان الأشقاء ثلاثة مثلا. A ga na i saxanu ga na ɲa sikko i ke ta, misalen di. والإخوة لأم أربعة كما ترى في هذه الصورة. Wa ɲaxen ga yi, a luminu ɲa naxatoy. صحت المسألة من 42. 24 hatta lesa hakenye. لأن عدد رؤوسهم سبعة. Bere awa in kollo awa ɲerigen baɲana ɲeru ayi ke ta. وسهمهم اثنان. I taxu ɲa hilloyi. Ɲa ɲeru a kan moxo, lumminun coro naxata, a do labbinun coro sikke. A ɲa ɲeru hillo an kiniya. مباينان لهم. Tabayinu ŋa. مباينان لهم. A ɲa tabayinu ŋa de, ɲa soxallenmo ŋa i da ŋa. فضربت سبعة في الأصل ب42. An na ɲeru ke tu masala le silindi, tumudi, a ɲa 42. للزوج ثلاثة في سبعة ب21. ومن له سهم في الأصل أخرجه مضروبا في جزء السهم. Kine, a di baane ke sikko kita, a na sikko sigiranu hilli kita tumu. Sikko sigiranu. Sikko sigiranu ɲeri. A geme 21. وللأم أو جدة واحد في سبعة بسبعة. Saxe walla mame a na baane sigiranu ɲeri kita, a geme ɲeru. وللإخوة اثنان في سبعة ب14. Axinu ku groupe ke keta i soro ɲeri na hillo kita, a ketunte ŋa ɲeru, a geme 14. ثمانية للإخوة الأم. Axi luminu na segu wutu, i soro naxati hoho hillo. وستة للأشقاء. Sexiixenun xa soro hilli, i xa na tumu wutu hoho sikko. فإن كان عدد الإخوة لأم أقل من اثنين. A ga na axi luminun taxen ŋa, i yirigen ga na ga loxo dina hillo ye, xo axi lumi ɲa baane. لا تكون المسألة مشتركة. An ta ɲaana mustaraka yi de. لأن الواحد من ولد الأم يأخذ السدس. Xo gedi misala na moxo be, axi lumi ni sudusu ɲa wutu. ثم يرجع باقي المال إلى الشقيق. Sexiixen na baane dugu, i na daga ken kini. An ta xa do Alla sonxo de. أو الأشقاء بالعصوبة. Walla sexiixenun jama ɲa geni, i na ke hedi tilla saba ŋa, o na yille ken xa derebunu asili masailan di. وإن كانوا إناثا شقائق. Gelli sexiixenu ku ga n daga ɲa yaxaru ɲa yugu he. أو لأب. Walla i ga ɲa axi labbi yaxaru ɲa yi. أعيل لهن لكونهن صاحبات الفروض. An ga ɲini, an ga wulu ɲaana parce que ferlangumu ɲa ni. ولا تكون مشتركة أيضا. An ta ɲaana mustaraka yi. Yere kundu. Ha, an ga na ku dingira, an ga na ku dingiranu hay fi ilmul faraid, an ga saqqe nanti tonŋu tonŋu fanna ke ilmu haqiqi ɲa ni. Axi labbi wo. Sere ɲa n kara a di kina toxo. A di ma toxo. Do axi luminu hilli, do axi labbi go. O n taxani ka moxo. Masala ŋa tumu. Hein? O n taxani tumu. Yo bon. Kine na ni sutu. Saga na sudusu wutu. Ikhwatu lum. Kuna we wutu. Sudus. Na. Ina sulusun ŋutu. Banan ma hillo. Hillo an. Ina sulusun ŋutu. Axilla be gon kanu. Aha, ke fami? Ha? A xenu. Yogo. Aha, ganani axilla be yaxare ɲa gana yaxa. Sere ɲan kara ni kina di ma toxo do axillu minu hilli do axilla be yaxarin bane. Woni ɲana kamo. Masala ni kamo. Kenena ni sonto siko. Umuna sudusu ŋutu bane. Ikhwatul um. Kuna sulusu ŋutu illo. Masala ni ona awlu ndebe. Ona awlu ndebe koda. Akhawatul abi. Akhawatul abi, ikhwatul abi, wala ukhtul abi, ona awlu nkine, o masala hana ke boga dange, wota gida ɲugo ngana ana xenu. A ken xani yaxare ɲa, a ken ŋari nanti xenne. Parce que a ken ni taxi gume. A ken xalli la kutunte. لأنها صاحب فرض. Bangana ke hay kundu. Anni hayna sir. Kan xawuyeni jahili. A ganti i kitten loranda boguranto a ga tini Alla ga ti للذكر مثل حظ الأنثيين. Ti ken ma telon. Wallahi, o nta hari kanna. O nta kanna junubu wa, o nti kanna a wasa a hoye be ro, o nta junubu kitte di. Sere be ga ti Qur'ana ma telon. O na ken kaman jahila gon ko o nta kanna ken ŋo. Wa baraji a kitte di, o jikken Alla na. Sakketi na soron cuyindi. Nanti gondo yaxaren cuna ɲoro. I ganta i kittunta Qur'antu, ilmul faraidinde. I kunga simana Alla ga ti للذكر مثل حظ الأنثيين. A ke muma muman cuwani. Na yi dingiro naxati bane. Ki yere hay kundu. Axi go ke, nke dan ken ni saxe habe ay. Axi labbindi axi yaxare. Place ke be hay kundu, an ken bane, an ken ɲugo gana ino ŋa, ŋa ken nan ta ho kita. Men ke yaxari ma gana ino ke a ho kita. Kulla na tini xadi talla di yaxare ɲa loxoso, na yaxaren taxen bonondi. Fo yaxarun na ngirini taxen muru. Parce que Alla ma timmandi da. Parce que sere anti wona hillo kita, yaxare na bane kita. Ke aye kundu. A nge ana simme waxati so a sondo njoxu be gin ke kitana. Ke a sababu ni ntaxu aye ke kamma. للذكر مثل حظ الأنثيين ke kunu. Nan taxa kamma 120 do ho masayla. Nda ke ɲa bagande. I go nga xenne yaxare nga ho kita, i go nga xenne yaxare nga ho kita. 120 masayla ndi ke ɲa bagande. A su santen maxayra. Na ɲille taxuna kamma xadi, 40 do halle masayla. Yigo ndo yaxare nga me ɲini xeyendi, yigo nga ho kita, yaxare nga ho kita, me yigo ke ho kita, nten nan pungu di nanta yaxare ke a kebe kita. O nti taxunde. Fo ko ncuxa Alla kitabe ke damene. Fo ke wonan cuxa da. Parce que hadamaren ma nganti kebe ta toxono. A hay kundu axi labbi go ŋanani. Anta rono mustaraka de, anti rono. Axi labbi yaxare ŋanani, a tini axi lumminu nda nke dindu hungo, axa da ke sulusu da, mpa junte. Nke ni taxande ɲa muru. Axi sexixe yaxaren xa ganani, a wa tini, awa sexixe, nke sexixe yigo ndanŋa. A ga tini awa, xenta lomonda, a ga na ɲi nke a xi go ɲagan ke hina xayi, a na lutu lutu da xa baten. Xa nke a duhu ŋono kenda. Misale ɲanta. Nke a duhu ŋono kenda, xa da xa sulusu ŋutu. Menu mena xa maxa xa sulusu ŋa. Sado hilli. A xa soro hilli. Nke a tini ŋa du kappa xayi, awa nke ni sado sikki a murunu. Fo ke sado sikki a murunu an kine force. A sa Alla andi kine. N xo ni wasiye nga sere su da ti fofoyi. Sere su torongen xannen di. Sere su ge ta nda nanti Qur'ana ga ti للذكر مثل حظ الأنثيين nanti ken di yaxarun taxe ɲa bonondi. La to ba ka kama ŋa de. An ga ma la to ba ke yi, setanen tanda nan xota kaman fasagiri ke fikira ra ɲimen di kota su. An do ke a ga kara, an kara, awa, an ti silamaxun di ha. Parce que an da nawaqidil Islam ɲogo gurja. Nawaqidi hinu segi, hinu tammi be, i ga na sebeti seren ŋa ga an silamaxun bonondini, Alla di. Bon, ke noxo. A o kono ga tini nanti se lizakari mislu hazil unsayni, yaxaren paxe ma kini. A ko i kun ba yaxarun paxu ɲa ri gini a kini ke. Ka. Kono ga tini no ti, farla se, mirasu ke wa taxandini moxo be, Alla geri ko moxo be. Nanti yaxarun paxe ma kini ya. Nanti alfa yugu no yaxaren cuna ɲoro. A ko ni yaxarun paxe ɲa ri gini a kini. I kun bayi imbe ɲa xoro na kini yaxarun. Imbe. Imbe, ya imbe kuma ɲa xoro na kina. Sere be geri naburu haramu, a ga dan pasa naburu haramu in kite ɲa kamma di, imbe ɲa xoro na kina. Sere ma yaxare loxona nasara dinan baga. Ken tino. Ken tano. Dina suma yaxare ndoro na silamaxun baga. Silamaxun di yaxare ŋa respecté. Na yaxare ndoro nan xoto dina sui. Wallahi an ga na daga Arabun xisandi. Sadu silamaxun ga rini. Yaxaren kina gana kara lajaba be ga saxe. A yogonu wodi me, an ɲagunu hari na ko soronga muka an laxendi, telima koni moxo ŋeri ɲaŋen geni, geni hube ɲana hurjanta yaxarun. Ranti koni. Anti yanqina nga Qur'ana. Anti hari ji kebe an ga minni, an ga xawa kebe minni, yogono na taxande ɲa kinanga, yogono na sulusu ɲa kinanga, sine an ga kompe noxondi. Lakaranta kono. Digamen ta da an ke na xewu ta, an ke ɲimme ane xewu ho ŋa mene. An kina gana kara, kine sere go gedi i me suwara walla i rame a gedi seda an kama bane an bogan coron po a gondi. An na ke ɲamaxa ga linganda na ɲexi, a ga ma linganda, awa an ga taxunu no sere tana ra nta ɲexini a ke ŋa ma dunge. Alla wa kalla ke ŋa le haladi. Anta xa yaxe. Parce que a linŋu na ŋurnan kamma. Sere be ga na ti silamaxu ŋeri gedi sigira be kini yaxarun ŋa, i be ga na ti ti kundi yaxaru loxowa. An paxile ɲantino. An paxile ɲantino. Arno kisi. Arno kisi. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a gedi titiri be kini yaxarun ŋa. Silamaxu ŋedi titiri be kini yaxarun. Alla di yaxaren doro, hina kanatil binta. A ga yin len yaxara xondo bire. Parce que a di daraja xoren ko i be ga na len yaxare kita. An gedi xorondi manga yaxindini daraja be ga ti. A di saranu ɲameri na ire ɲaxaren doro, a ga ire ɲaxaraxundi birebe. A ga bogu le ɲaxaraxundi. A ga daga ɲa yexi yaxi birebe xadi. Alla di ɲameri n coxu kinenu kamma xadi a ga yaxun doro. A di yaxaren doro kinan kandi. Hon kane a gedi doro haban kandi a ga ɲi i tugunnaxundi birebe. A geri kinan kandi Alla yille doronden cakka kammano xadi. A daga yaxarin doro, awa hina sarati al umma. Yaxarin ga yille na ɲa saxe dingira be. Yaxarin ga le hala sikkandin payi ke ay hayatun noxondi. An jonŋa le ɲaxare an paba maxa, a ga n deme demene. A leri ɲa yaqqe an kina da, a ga n deme demene. An ɲi lerini ɲa saxe a lemunda. Kun xa dorontaxu an ga tini kun xa nan xoto honcuwa. Kun xa dorontaxu nan xoto honcuyi. Kolla na ti nanti silamaxun di yaxare ro. Kuttaxuranu sikki su, yaxare hayatun noxondi. Alla di sere din, silamaxu ke dinandi yaxaren doro kusu di. Woni menu ko. Illa lagano gomda a sahaban. An ga na ke masayila xarana hay. Awa ho gebe ke yani nga kono waxati su nga tini faraidun xaranŋe. Ani ho gebe gebe a kappa serenŋa. Tuwaxunun di hari xey taxande ga hay. Illa lagano daga dema. On cigere. Ke ano wa waxatana. Assalamu alaikum. Yalla Alla gano ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala ayun battanoy. Ibe gama ko ayu beto. Jago ante le setane a beto. An xa gana da setane beto, a tellan cigindi jahannaba raqe ɲa. Nde hetenan. A ga mangi ɲa jahannaba raqe ɲa halla ami sogon kita. A xa tellan cigindi no ɲa de, ma ngana batte ŋara de. A si te ŋara tana sunte no ɲa ga. Assalamu alaikum.